Hais nyob zoo os ib tsoom me phooj ywg, cov me viv ncaus txhua leej txhua tus los yog peb cov me niam tsev os. Hnub no zoo sij hawm kuv Huam Tsab rov qab tuaj xyuas nej, nrog nej tham pem hais dab neeg ua si ntxias me nyuam yaus. Ces hnub no yog vas thib 26 lub 5 hlis 2019. Hnub no kuv yuav tuaj tham ib zaj dab neeg tas laus ua si rau me nyuam yaus, qhia me nyuam yaus, thiab tsis tas li ntawd los tseem ua ib qho kev paub ib qho kev kawm rau peb tej tub tej ntxhais hais tias tus tsim txiaj zoo li cas, tus xav khwv noj khwv haus txoj kev ntshaw yog dab tsi tiag, ho tus tsis xav khwv noj khwv haus es xav ua txoj kev lom zem xwb yog dab tsi thiab. Yog tus neeg tsheej chim ces nws tsis muaj dab tsi tes li tes taw li taw, yus niam yus txiv txom txom nyem los nws yuav pib ib qho me me mus rau qhov loj zuj zus loj zuj zus, ces nws kuj yuav npaj tau nws lub neej kom tsheej cuab tsheej yim muaj poj muaj sev. Ho yog hais tias tus neeg tsis tsheej chim ces nws niam nws txiv txawm yog neeg muaj txiag nplua nuj, neeg muaj meej mom los tej tub tej ntxhais cia li ua dog ua dig. Nws xav tau nyiaj dab tsi pes tsawg tej laus muab kiag rau nws, ces nws siv nyiaj yam tsis muaj txiaj ntsig tsis muaj qab hau, pom dab tsi los tau lam phob los tau lam siv mus, coj mus yuav dej yuav cawv haus, coj mus ua twv txiaj yuam pov, yam tsis khuv xim tej nyiaj txiag, yam tsis paub txob paub txhawj, ces nws yeej tsis tsim txiaj thiab. Ua mus ua los txog qhov kawg los nws tseem yog ib tug niag neeg ua laib ua cuam, dog ua dig, tsis muaj poj muaj sev, tsis muaj cuab muaj yim los kuj muaj tau thiab. Feem no yog ib feem tsawg tsawg tab sis mas piv txwv na yom. Piv txwv hais tias tus yuav tsim txiaj, luag hais tias nim no nws yog xiab qaib qus ces nws yeej nyob rau tiaj tauj xwb. Nws yeej mus tsis tau rau zoov loj, pw tsis tau saum ceg faj khaum li. Nws ho yog xiab nraj, ces nws yuav tsum pw ntsis faj khaum xwb. Nws yeej tsis xav nyob hauv hav txiv yeem tiaj tauj li. Tej lus no yog lus hais txog tej tub txawj tub ntse, tub niam txiv muaj meej mom, niam txiv muaj txiag nplua nuj, los yog niam txiv txom nyem. Yus yog ib tug tub txom nyem ces yus yeej nyob yus qhaab txom txom nyem. Tiam sis yog yus lub laj lim tswv yim zoo, yus paub tias yus niam yus txiv lub tswv yim tsawg nws thiaj tsis muaj peev xwm khwv tau li luag tej, es yus thiaj txom nyem vim qhov yus niam yus txiv tsis muaj peev xwm. Ces yus loj hlob tuaj ces yus ntsia leej twg yog tus txawj tus ntse, ntsia leej twg yog tus nquag, ntsia leej twg ua dab tsi tau ces yus mus xyaum leej twg ces yus cia li zoo mus txuas ntxiv. Ho yog tias tub txawj tub ntse, niam txiv yog nom yog tswv los puas niam txiv yog neeg muaj txiag nplua nuj los ib feem ces nws yeej yoog niam yoog txiv ces nws xwb toj nws niam nws txiv ces nws yuav tuav nws niam nws txiv lub meej mom ces nws cia li zoo mus. Ho muaj ib feem tsawg ces nws cia li tsis nco qab khuv xim, nws tsis nco qab paub hais tias tej nyiaj txiag yog khwv los li cas, tos nco yus siv dab tsi yus toob kas npaum cas niam txiv muab rau yus. Yus siv qhov muaj nqis los tsis muaj los yus hais tias yus yuav siv nyiaj yus muaj chaw siv no ces tej laus tsis paub ces tej laus cia li muab rau yus. Ces yus coj mus ces yus tsis txuag yus tsis khuv xim ces coj mus siv ua lwj ua liam. Yog li no ces tus tub uas nim no niam txiv muaj txiag nplua nuj es rov qab qees nws ua neeg xuaj neeg liam los yeej muaj thiab na. Ho tus tub uas niam txiv txom nyem pluag pluag es txog qhov kawg nws lub neej nce tsag es nws ho muaj xwm teb xwm chaw los yeej muaj thiab os lawv os. Ces zaj dab neeg hnub no kuv yuav hais los no ces yog ib zaj dab neeg uas niam txiv txom txom nyem na yom. Niam txiv txom txom nyem, pab tsis tau tej me nyuam li na. Twb tsis muaj me nyuam coob, muaj ib tug nyuag tub xwb los twb pab tsis tau li. Tej laus thaum ub mas yeej coj txoj cai zoo li no, hais tsaug zaj los yeej hais li qhov qub. Tsuas yog txawj mus ua qhov nyuag teb mov noj los tseem ua nyuag tsawg tsawg twb tsis txaus noj. Ua qhov nyuag teb yaj yeeb los twb tsis ua ntau li luag tej, tseem ua qhov nyuag teb nyuag koog tsawg tsawg luaj lub nyuag hav maj xwb, ces twb tsis zoo thiab. Ces tej me nyuam ces txom txom nyem lauj no na yom. Ces thib no zaj no no ces nws kuj tsis yog dab neeg tiam sis nws kuj yog ib zaj kwv huam tej laus hais rau yus mloog ua piv txwv rau yus na yom. Puag thaum ntawd ces muaj ob niam txiv Hmoob ces txom txom nyem, ces yug tau ib tug nyuag tub ces luag tej ces luag niam luag txiv muaj txiag nplua nuj ces luag tej tub tej ntxhais niam mus kawm ntawv, nim noj qab hnav zoo, muaj khau rau, muaj ris tsho zoo hnav. Ces luag nim tsim txiaj hlo, luag hais dab tsi ces luag hais txij luag xwb. Luag twb tsis hais txog yus, twb tsis tuav txog yus npe, twb tsis ua yus tus phooj ywg li. Yog li no, nkawd tus tub no yog ib tug tub txom nyem, ces txhais tau hais tias tas lub zej lub zos ces yus yog tus txom nyem tshaj plaws no los mas. Yus yog tus txom nyem tshaj plaws, yus lub tswv yim los tsawg thiab, ces tas li los yeej yog nkees thiab, tsis xyaum teb xyaum chaw thiab ces yus txom txom nyem. Tiam sis yus tus tub no ces yog tus tub uas ntshaw noj ntshaw hnav, ntshaw kom lub neej zoo li luag. Ces tus tub thiaj li sab laj rau leej txiv tias, Txiv, luag tej es luag nim mus kawm raj kawm qeej, mus kawm ntawv, es luag nim ua npoj ntws, es cas kuv xav ua li lawv ua thiab, kuv xav kom kuv muaj nyiaj thiab, es kuv yuav mus nrog luag kawm qeej, es kuv yuav mus nrog luag kawm ntawv, los yog kuv yuav mus nrhiav kom tau ib tug poj niam los nrog peb nyob es xwv peb lub neej thiaj li muaj tshais ntxov nrog luag noj, es peb thiaj tsheej ib yig neej os txiv. Es koj xav seb wb yuav ua li cas? Ntshe wb yuav tau mus nrog lawv ua luam pob. Luag tej tos luag ho muaj li ntawd los luag ua luam ne, es ntshe wb yuav tau mus nrog luag ua luam pob. Niag leej txiv los niag liam liam thiab niag hais lus phem phem thiab. Txheej thaum ub mas tej niag laus mas tsis txawj tsis ntse li mas hais lus mas hais cov lus phem phem xwb os yom. Hais cov lus phem phem xwb, cem tej me nyuam los cem tias tsov tom, cem tias dab ntaus li no xwb, ces hais lus phem phem. Ces tus tub sab laj li no rau leej txiv ces tus tub twb tiav hluas lawm. Tus tub sab laj li no rau leej txiv ces leej txiv twb tsis teb zoo ces leej txiv txawm teb tias, Ho yus, txom nyem tas mus no es muaj dab tsi mus ua luam na? Hais tsis niaj hnub tuaj mus khawb teb ncaws teb no, ua me ntsis yeeb tau ib xyoos no tau me ntsis coj los yuav pauv ib nyuag cev ris tsho rau ib leeg ib ce ris tsho hnav xwb lam as. Es nim yuav muaj dab tsi mus ua luam, ntshe koj mus ua luam quav. Hais ntawd xwb lauj, ces niag tub ywm chim siab. Thaum ntawd ces leej niam tseem yug tau ib tug niag me nyuam mos liab thiab. Ces nws yog tus tub hlob ces ntev ntev ces nws leej niam mam ho yug tau ib tug niag me nyuam mos liab thiab ces nws xav ces nws txawm, cas nws txiv txawm kom nws mus ua luam quav thiab na ua cas lauj. Ces nws lub tswv yim tsawg thiab tiam sis mas nws lub siab ntsws xav kom muaj, xav kom muaj cuab muaj yim, muaj poj muaj sev, xav kom muaj noj muaj haus li luag tej. Ces nws thiaj li thov nws txiv tias kom nkawd mus ua luam no na yom. Los nws txiv tseem tsis hais zoo thiab, nws txiv tseem tias ntshe mus ua luam quav xwb os. Txom nyem tag mus no tsis muaj dab tsi nqis peev mus ntshe muaj dab tsi ua luam na. Luam quav. Niag me tub xav ces niag me tub thiaj li los zov niag kwv hauv tsev ib hnub ces niag me kwv tso quav ces niag me tub thiaj li muab nplooj qhwv, muab nplooj qhwv rau niag me kwv ib qho niag quav ces nim no niag me tub txawm mus na yom. Txawm mus ces hnub ntawd ces nws txawm dag rau nws niam thiab nws txiv tias nws zoo li nws sab sab nws diam taub hau ces nws tsis mus teb es ob niag laus mus, es nws nyob ib tsam tso yuav tsaus ntuj tso nws pub qaib pub npua thiab nws mam li ua hmo tos ob niag laus xwb, nws tsis mus teb no ces nws nyob ces hnub ntawd ces ob niag laus mus ces ob niag laus ho coj niag me nyuam kwv yau lawm thiab ces nws nyob ces nws txawm ib yam li tias nws twb xub muab pob quav nws qhwv cia ces nws txawm muab pob quav nws ntim rau lub nyuag hnab thoob puab ces nim no nws txawm mus lauj. Nws mus ces nws mus ib hnub nws mus txog ib lub zos nplog. Mus txog ib lub zos nplog ces nws txawm mus hais lub zos Nplog ntawd no ces nws txawm mus thov tau ib yim nplog. Yim nplog no ces muaj ib pab aub, ces nws txawm mus thov rau yim nplog hais tias, Ub, phob, kuv yuav tuaj mus lawm puag sab, lawv lub zos puag sab toj nraud no tiam sis mas tuaj txog qhov no tsaus ntuj lawm ces nim no kuv thov nej tsev so nej puas kam, pw ib hmos tag kis kuv li mam mus nej puas kam? Ces tub nplog tias, Kam mas me tub, kam os. Koj tsaus ntuj koj mus tsis txog koj yuav so los los nrog peb nyob no peb pw, tag kis kaj ntug koj li mam mus mas. Ces nws txawm ev nws lub nyuag hnab thoom los ces nim no nws txawm muab coj los tso rau ntawm lub nyuag txaj. Ces tus nplog txawm hais tias, Me tub, koj lub hnab koj ntim dab tsi? Lawv mas lawv xav tias tsam nws muaj nyiaj no na yom, tsam nws muaj nyiaj, muaj tej yam tsim txiaj ces lawv yuav noog nws tias, Me tub, koj lub hnab ko dab tsi nyob hauv? Ua zoo khaws tsam ib ntsis ces me nyuam yaus ho lam khaws lawm lam kov. Ub, kuv lub hnab no ntim quav lauj, ntim kuv tus kwv ib pob quav nyob hauv no. Nplog tias, Ua, dag los tiag mas, es cas yog quav ces koj ho muab ntim rau hnab no nqa mas? Yog kuv tus kwv li ib tawb quav na. Nim no kuv yuav tuaj mus ua luam tiam sis mas kuv yuav nqa kuv tus kwv cov quav no nrog kuv ua kuv luag, rau qhov kuv ib leeg xwb ces kuv tsis tau luag ces kuv yuav nqa kuv tus kwv no cov quav ua kuv luag es kuv thiaj li tau luag, txhais tau tias muaj nws cov quav nyob hauv no, nws tus ntxhiab nyob hauv no ces nrog kuv ua ke ces yog ob leeg lawm. Ces kuv thiaj li nqa nws tawb quav nrog kuv xwb, hauv no yog quav. Nplog tias, Ub, yog li ntawd no ces yog tsis yog dab tsi, yog quav no ces muab nqa rau nraum zoov, muab khuam rau nraum zoov, txhob tso rau hauv tsev no, tsam tsw tsw, coj mus khuam rau nraum zoov. Nws txawm tias, Ub, es tsam nej cov aub muab kuv lub hnab dua, tsam nej cov aub ho muab noj ne. Tsis noj, peb cov aub tsis noj quav me tub, peb cov aub yeej tsis noj quav, peb muaj muaj me nyuam thiab peb cov aub yeej tsis noj quav li os. Muab coj mus khuam rau nraum ncej laj kab nraud, es tag kis koj mus koj mam li nqa. Ces lawv muab nws lub hnab thoom ntim quav no coj mus tso rau nraum, khuam rau nraum tus nyuag ncej sab laj kab sab nraum zoov ces ib tsam ces cov niag nplog pw tsaug zog tag ces nws txawm sawv los muab nws pob niag quav lub hnab nws nthuav ces nws muab pleev rau, muab cov niag nplooj dua ces muab pleev rau aub tej qhov ncauj, pleev rau aub tej tes taw, tsw quav ntxiag ho ua aub tej qhov ncauj, pleev rau aub tej me ntsej muag lo quav zom zaws ces tag kis kaj ntug plaws ces nws sawv tsees los ces nws tawm plaws nraum zoov nws mus xauj na. Ua cas nws lub niag hnab nws muab dua ntuag li ub li no ho nplooj ntuag pawg lug ho nws cov niag aub tsw quav ntxiag xwb ces, Ub, txiv ntxawm lauj, nag hmo kuv yeej hais tias kom txhob muab khuam nraum zoov, koj hais tias kom muab khuam nraum zoov koj cov aub tsis dua no. Tag kis no seb koj cov aub muab kuv lub hnab dua tas, muab cov pob quav no tas tiag ne, yuav ua cas lauj? Niag thaub nplog tawm tuaj mus saib tau los, Kuv cov dev no ib txwm tsis noj quav na, ua cas ua li no ne? Kuv tsis zoo siab li na. Nplog tias, Koj tsis zoo siab koj yuav ua cas no? Quav xwb ces puas chawj los mas, yog tias koj ib leeg xwb koj ho tsis tau luag koj ho tsis mus los rov qab mus es lwm zaus koj mam ho nqa dua koj mam tuaj mus xwb mas. Ub, tsis tau, kuv tuaj mus ua luam no mas kuv yeej suav caij suav nyoog tuaj mus, mas kuv tuaj mus li no ces kuv yeej mus li lawm ntag thiab yog lub sij hawm zoo rau kuv. Yog nej cov aub muab kuv pob quav no dua nthuav tas lawm ces yuav kom zoo ces koj cia li muab koj ib tug aub rau kuv xwb las as, coj ua kuv luag xwb las as. Ces thaub nplog txawm tias, Cas pes lawm thiab, yog li ntawd na, yuav muab los ces muab ib niam txiv dev rau koj cab ua koj luag. Ces muab nplog tus niam txiv dev rau nws ces nws cab niam txiv dev ces nws ho mus lauj. Nws mus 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 txog dua ib lub zos thiab, ces nws txawm mus thov dua ib yim nplog tsev so thiab. Ces nws txawm tias, Ub, txiv ntxawm, tab sis mas nws hais lus Nplog xwb os. Ces peb cov me nyuam Hmoob sab tim teb chaws Nplog mas lawv paub heev yom, tab sis sab teb chaws Amelikas no ces ib txhia kuj tsis paub thiab. Txhais tau tias cov hluas los yeej tsis mloog thiab los, tiam sis peb cov niag laus thiab xwb. Tab sis kuv hais ua lus Hmoob xwb. Niag tub no txawm mus hais rau niag thaub nplog no tias, Txiv ntxawm, kuv Kuv yuav tuaj mus ua lag luam, mus kev deb, tiam sis mas tuaj no has tsaus ntuj lawm ces kuv thov koj tsev so ib hmos, pw ib hmos tag kis kuv li mam mus, koj puas kam? Niam tais Nplog tias kam los mas me tub, koj yuav mus qhov no ces yog ib nrug nrug zog lawm thiab os, koj yuav mus lawm lub zos puag sab nraud li koj mus tsis txog thiab. Puas sis koj pw los los pw ib hmos tag kis koj li mam mus. Ces nws txawm yuav cab nws tus dev mus hauv lawv tsev no ces nws txawm tias, O, koj tus dev no ces cia muab khi rau nraum no, muab khi rau nraum ncej ntawm qhov rooj mom kaum no, nws pw ntawm no, koj mus hauv tsev xwb. Nws txawm tias, U, tsam ib chim nej cov twm los muab kuv tus dev nrau ne. Nplog tias, Peb yeej muaj dev thiab, peb cov twm tsis nrau dev os. Nyias nyob nyias no peb cov twm seej seej xwb lawv tsis nrau os. Es muab khi rau ntawm no es tag kis koj mam li sawv los koj mam los cob xwb nws tsis ua cas. Tsis muaj tub sab thiab, peb nyias muaj nyias dev thiab tsis muaj tub sab thiab. Peb cov twm los yeej tsis nrau dev li os, tsis ntshai os me tub. Ces txawm muab nws tus niag dev khi rau nraum lawv tus niag ncej nraum qhov rooj. Ces nws txawm mus pw lawm. Ib tag hmo ces lawv tsaug zog tag ces nws sawv los muab nws tus dev tua ces muab lawv tus twm cab los rau ntawd ces muab lawv tus dev tua ces muab tus dev tho tav ces muab tej niag hnyuv khuam rau twm tej kub los, muab ntshav pleev rau twm tej niag taub hau los, hnyuv siab ntsws coj mus khuam coj mus hno rau twm tej niag kub npaum ub npaum no ces tag kis ces kaj ntug txoog ces nws sawv tsees los ces nws tawm plaws mus xyuas ces nws tias, O, txiv ntxawm, nag hmo kuv hais tias kom muab kuv tus dev cab los rau hauv tsev no nej tsis kam, seb nej cov twm muab kuv tus dev nrau tuag tiag lauj, zaum no yuav ua cas lauj? Niag nplog tawm mus xyuas no ua cas, ub, nplog cov twm mas kub los ntshav tag ho, hnyuv mas nim khi ib vog rau ub vog rau no ho, ntshav liab vog neev twm ntsiab ntsos hauv lawv vaj loog ho, ua cas twm kuj rov mus nyob twm tom tshav tom chaw pw thiab tiam sis mas ua cas twm tej kub mas los ntshav tag khi hnyuv aub zom pes zaws, twm hauv pliaj pleev quav pleev hnyuv aub tag. Niag nplog xav xav, niag nplog txawm tias, Ub, yuav ua cas me tub? Peb cov twm no ib txwm yeej los nyob niaj hmo los pw ntawm lub chaw no, yeej tsis nrau peb tej dev li na, peb tej dev nyob pawg lug, yeej tsis nrau peb tej dev li los sav, ua cas koj tus dev no es ua li cas peb cov twm ho los muab nrau? Tub tias, Kuv tus dev no mas dev zoo os, kuv tus dev no yog ib tug dev tsim txiaj, ib tug dev zoo, ntshe nej cov twm paub, ntshe nej cov twm thiaj los muab nrau. Zaum no ces kawg ntawd tias lawv mam muab ib tug dev rau nws, nej tus kuv tsis yuav li os, nej tus dev mas kuv tsis yuav na, nej tus twm muab kuv tus dev nrau tuag ces kuv yuav ib tug twm xwb, yuav ib tug twm mas thiaj tas na, yog tsis li ntawd mas kuv tus dev no yog ib tug dev zoo, nej cov dev yeej pauj tsis tau kuv tus li na. Ub, nplog ua tsis tau ces nplog tias, Ua li los ua li mas, muab ib niag twm rau koj cab. Ntes tau ib nyuag thav twm rau tub Hmoob no ces tub Hmoob muab cab, cab cab mus ib hnub ho mus txog rau ib lub zos, txog rau ib lub zos kuj yog zos Nplog thiab. Ces lub zos ntawd no ces lawv yug lawv muaj ib pab ntxhw. Nws txawm mus txog ces nim no nws txawm mus thov ib tus phuj yam npab hauv lub zos hauv tias, Ob, phuj yam npab lauj, kuv yuav tuaj mus ua luam lawm sab lub zos puag sab nraud tiam sis mas kuv tuaj ib hnub txog qhov no los zoo li yuav mus ntshe mus tsis txog lawm thiab ces tsaus ntuj ces no thov koj tsev so pw ib hmos tag kis kuv li mus koj puas kam? Phuj yam npab tias, Tau los mas me tub, koj mus los mus tsis txog lawm ces kav tsij los so, los so es pw ib hmos tag kis koj li mam mus. Tiam sis yuav muab koj tus twm coj mus khi tom tus ntoo tod, es tag kis koj mam li sawv los daws mam cab mus. Nraum lawv sab qhov rooj nraud no ces muaj ib tsob nyuag ntoo, nplog mas nplog nyiam nyiam cog tej nyuag ntoo ntxoov qhov rooj tej ntawd ces no tsob nyuag ntoo taum ntaj neeb ntxoov qhov rooj. Ces tias, Muab koj tus twm khi rau tsob ntoo no koj. Tub tias, Ub, kuv pom nej lub zos no muaj ntxhw, Tsam ntsis nej cov ntxhw los ntaus kuv tus twm ne. Phuab Nyem Npab tias, Cov ntxhw ntawd los yeej yog kuv cov thiab os. Es kuv los yeej muaj twm ib yam, muaj ntxhw ib yam, muaj nyuj muaj twm nyob pawg lug, ntxhw los nyias nyob nyias xwb. Kuv cov ntxhw yeej tsis ua cas rau tej nyuj tej twm li. Es tsis ntshai me tub, tsis ntshai, muab khi rau ntawm ntoo ntawm ko no, tag kis koj sawv los koj mam sawv los daws mam cab. Nej mus pw hauv lawm ces ib tsam ces cov ntxhw, tus Phuab Nyem Npab nws mas luag neeg muaj nyiaj nplua nuj ces luag muaj nyuj muaj twm muaj ntxhw pawg lug ces ntxhw yeej los koom ntxhw ib pawg, twm yeej los pw twm ib lub nyuag, ib qho nyuag chaw, nyuj yeej pw nyuj ib qho nyuag chaw, nyias yeej pw nyias pawg lug, qab vaj tsib taug ces ib tsam ces nws sawv los muab nws tus twm tua ces nws mus cab cov ntxhw mus, lawv cov ntxhw los ces cov ntxhw los muab tsuj ces nws los muab nws tus twm tua. Ces muab ntaus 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 taub hau, nim no tawg tag, muab tus twm nkaug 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 nkaug, plab hnyuv to tag, siab ntsws tawm tag. Ces o, tag kis kaj ntug txoog ces nws sawv tsees los ces nws mus xyuas ces nws niag twm tuag lauj. Ho ntxhw mas neev ntxhw lwj nthoob ho, ntxhw tej me ko taw mas lo ntshav pes liab pes vog, tej me cov txwv nim lo ntshav liab pes vog. O, Phuab Nyem Npab lauj, zaum no ces nag hmo kuv yeej hais tias cia kuv cab kuv tus twm los hauv nej loog no, koj tsis kam. Zaum no ces koj cov ntxhw los muab kuv tus twm ntaus tuag tiag ces koj sim mus xyuas saib lauj. Ntshe nws muab nws tus kaus mus nkaug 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 kuv tus twm tej me plab tej me tav ntuag tas to tas ho, nim no kuv tus twm tuag lawm, taub hau tawg tas ntsoog tas li ces yuav cas lauj? Phuab Nyem Npab tawm mus xyuas, Phuab Nyem Npab tias, Ua, yog ua li cas ne? Es kuv cov twm nej los pw pawg lug tej no ntxhw yeej tsis ua cas rau li na. Tej me nyuj me twm no nyias yeej pw nyias chaw, nyias nyob nyias zom zaws qab vaj tsib taug pawg lug li no xwb as. Kuv cov ntxhw yeej tsis tau ua cas rau ib tug nyuj ib tug twm twg li na, ua cas hmo no es ho ua li no? Es koj tus twm no ho yog ua li cas rau kuv cov ntxhw, kuv cov ntxhw thiaj los muab nws ntaus? Tub Hmoob Pluag tias, Kuv tus twm no mas yog ib tug twm uas zoo a, ib tug twm zoo mas nim no lawv ib tug pej xeem nyob sab zos puag nraud lawv toob kas lawv yuav yuav es lawv kom kuv cab tuaj mus rau lawv xwb na, es kuv cab tuaj mus xwb. Ces ntshe koj cov ntxhw yeej paub tias kuv tus twm no ib tug twm zoo no thiab los xyov yog nws ua li cas li ces koj cov ntxhw muab kuv tus twm no nrau ntaus tuag lawm ces saib yuav ua li cas lauj, ntshe kuv yuav tau yuav koj ib tug ntxhw lauj. Nplog tias, O, kuv yeej muaj twm thiab me tub, kuv muaj twm thiab. Koj yog tus maum los tus txiv, koj yog tus loj tus yau li cas los kuv yeej muaj. Kuv mam ntes ib tug twm rau koj. Nws tsis kam li ntag. Nws tias, Nej cov kuv tsis yuav li os, nej cov twm kuv yeej tsis yuav na. Tsis zoo li kuv tus na, ces kuv yeej tsis yuav li. Yuav kom tau ces nej tus ntxhw los muab kuv tus twm ntaus tuag ces kuv yuav tau yuav ib tug ntxhw xwb mas thiaj li tas na, yuav tsis li ntawd mas yuav tsis zoo siab li. Ub, niag Phuab Nyem Npab luag yog ib tug nom nais npab ces luag kuj coj zoo ces luag kuj ntshai tsam niam txiv pej xeem tu siab ces, Ua li los ua li los mas, ces cia kuv mam ntes ib niag thav ntxhw rau koj cab mus. Ces nws ntes ib niag thav ntxhw rau niag tub pluag no cab mus ces niag tub no cab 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 niag ntxhw mus ib hnub hnub qaij nrus tas lub caij uas luag kwv qauv tuaj mus los ces mus txog zos Hmoob lauj ces nim no Hmoob muaj ib tug niag nyab tuag ces Hmoob muab Hmoob niag nyab no kwv tuaj mus faus ces nws txawm mus ntsib lawv kwv tuag tuaj ces nws txawm hais no, Ob, cov phooj ywg, ntshe uas tsis zoo sij hawm lawm thiab ces kuv tuaj mus no los kuv tsis yog tuaj mus dab tsi. Kuv tuaj mus ua lag ua luam na. Kuv tuaj mus ua lag ua luam, tiam sis mas kuv tuaj tau tsis zoo sij hawm lawm, kuv tuaj ntsib nej kwv tuag li no ces ntshe tsis zoo lawm ces cia muab kuv niag ntxhw no rau nej cab mus tso uas muab nej niag tuag rau kuv coj mus faus, muab nej niag tuag rau kuv coj mus faus es xwv thiaj tas kuv qhov uas kev tsis zoo ntawm no na, thiaj keb tau kuv lub khuj na. Rau qhov kuv yuav tuaj mus ua lag ua luam mas kuv tsis xav kom ntsib tej qho zoo li no na. Ces tej laus yeej hais tias yog tias tuaj mus ntsib tej qho zoo li no lawm no ces kuv yuav tsum tau nrog nej mus faus tuag kom tas mas thiaj tas kuv lub khuj no ces ua no, nej cab kuv tus ntxhw mus tso kuv mam coj nej tus tuag mus faus. Seb nej yuav coj mus faus nej nyiam thaj chaw twg ces nej qhia kuv mam coj mus faus. Lawv tias, koj yuav mus los mus los mas, nrog peb mus los mas, muab koj tus ntxhw kiag tseg qhov no es nrog peb mus. Kuv tus ntxhw no qus qus, yog tias thaum tsis pom neeg lawm ces nws yuav nti ces nws yuav khiav. Ces nej cab kuv tus ntxhw mus tsev es cia os kuv mam li coj nej tus tuag mus faus tso, ib ntsis kuv mam lawv qab los. Tiam sis mas lub zos ntawd no ces lub zos loj loj ces tej niag Hmoob thaum ub ces nyob niag npab npab no ces ib leeg nyob sab hav nraum no ib leeg nyob sab roob nraum ub no thiab yom. Ces nws txawm muab nws tus ntxhw rau lawv cab mus lawm ces nws txawm muab lawv niag tuag daws ces nws txawm muab ev. Ces nws muab tej niag nees ntawd lawv mus dhau tas ces nws muab tej niag nees ntawd txiav tsuag tsuag pov tseg puag nram hav fab ces nws txawm muab lawv niag ntawd ev ces ev los txog nram lawv qab zog ces muaj lub niag qab tsuas, ib zaj niag qab tsuas siab siab. Ces lub niag qab tsuas nyob ib nta roob ces siab siab rau puag hauv ces nws txawm coj niag poj niam tuag ntawd coj mus sawv rau hauv ces nws txiav ncej txheem. Nws ua ib nyuag qho txee li uas chaw so rau hauv es luag, thaum peb tej laus mas peb ua chaw so mas peb ua ib nyuag qho txee es li uas luag lub niag txee dej es zoo txawb kawm lub ris nra los ces zoo txawb kiag txawb kiag. Nws ua ib nyuag qho txee ntawd ces nws txawm muab nws niag pog tuag ntawd coj mus ib rau ntawd ces nws txawm muab tus ntiv ncej coj los txheem dog dig ntawm qhov tso li uas nim no tuav rawv ib tug niag pas ua si khuj khuav ntsia ntsoov hauv qab tsuas ces nyuag nriam nriav xwb yom. Ces nws txawm los rau pem zos ces nws txawm los hais rau tus nim no pub nyam npab pem zos hais tias, Ub, nim no txiv zos, kuv thiab kuv poj niam wb yuav tuaj mus saib neej tsa, wb yuav tuaj lawm sab puag nraud, wb nyob ntuj so teb tom taug, wb yuav tuaj mus rau ntuj so teb tom peg deb deb, wb tuaj mus ces zoo li tsaus ntuj thiab ntshe wb yuav mus tsis txog es no kuv los xyuas nej lub zos no es kuv los noog lawv no lawv tias koj yog tus tswv zos nyob hauv no no es kuv los hais koj seb koj puas kam, koj kam no ces kuv mus coj nyab los es nyab wb los nrog nej pw ib hmo es tag kis wb li mam mus. Nais npab hais tias, Tau mas me tub, ua cas koj tseem cia nyab rau nrad na? Cas tsis coj nyab los, neb ob leeg los mas los hais ces peb yeej kam xwb os. Yuav tsis hais yog tias tswv zej tswv zos thiaj kam os. Peb yog Hmoob neej Hmoob tsav ces no hais txog leej twg los leej twg yeej qhib qhov rooj rau neb los so, kav tsij mus coj nyab los. Ces tab tom tus tswv zos ntawd nws muaj ob tug ntxhais thiab, ob tug ntxhais tiav hluas nkauj zoo nkauj thiab. Ces nws txawm hais no, niag tswv zos txawm tias, Es koj tso nyab rau, koj tso koj nyab rau qhov twg na? Tso rau nram kev nrad, nram lub niag qab tsua nrad. Es nws tias nws txaj txaj muag, yog tias kuv los hais nej, nej kam no ces kuv mam li mus tos nws wb mam los, ho yog tias nej tsis kam no ces kom kuv rov qab mus es wb pw nram qab tsua xwb no. Kuv hais tias wb ob leeg xwb pw nram qab tsua ne wb tsis tshua tau luag. Ces kuv los hais nej, nej kam no ces mam li mus coj nws los. Tus tswv zos tias, Kam los mas. Ua yog nyob nram qab tsua xwb no ces ob tug me ntxhais, neb mus tos, neb mus tos tus nyab nrad no, me tub twb tuaj ib hnub sab sab nws ces nws zaum nws ntawd, neb mus tos tus nyab los, los tsev los ua hmo noj, pw tag kis nkawd li mam mus, nkawd yuav mus saib neej tsa puag ntuj sau teb tom peg no ces nkawd los nrog peb pw, neb mus tos nyab. Ces ob niag ntxhais ntawd los, tej laus thaum ub mas nws coj cai zoo zoo thiab yom, nws paub paub tab thiab. Rau qhov ib tiam neeg no mas nws txawj ntse nws mus lawm ib yam. Tiam neej tiam no no ces tej ntxhais ces lawv ntse mus rau sab ntaub ntawv, kev nom kev tswv. Tiam thaum ub no ces tej ntxhais ces nws ntse mus rau sab kev ua noj ua haus, sab kev txais qhua. muaj txheeb muaj ze muaj neeg tuaj yuav tuaj rau yus lub vaj lub tsev los tej ntxhais no yog tej uas caw luag luag ntxhi, hais lus luag ntxhi rau luag mus tos luag los tsev. Ces ob niag ntxhais nim luag zoo siab hlo tias, ua li mas txiv, ces ib mam li mus. Ces niag tub pluag txawm tias, ob tug muam, yog neb mus no ces neb mus tos nyab no ces nyab muaj ntsis pob ntseg muaj ntsis hnyav es neb mus hais yog tias nws hnov no ces haj yam zoo, yog nws tsis hnov no ces neb ib nyuag diaj os nws thiaj li hnov. Ob niag ntxhais no muaj plhus tsawv ces txawm khiav ob tug me plees tsawv mus sib tw khiav nplua nram qab zog nram lub niag tw tsua, qab tsua siab siab nrad ces mus txog ua cas niag nyab sawv thiab tus me pheeb ntsia ntsoov hauv qab tsua rau sab tid ho tsis tig tuaj rau nkawd, tig rau tid sab tid lawm ces nkawd tsis pom nws ntsej muag, nkawd tsis paub tias neeg tuag. Ces nkawd txawm tias, nyab, neb tuaj los? Tsis teb. Nyab, tij nyab, neb tuaj los? Tsis teb. Niag yau txawm hais niag hlob tias, es nws twb hais tias, tus nus pem nws twb tias nws tus poj niam pob ntseg muaj ntsis hnyav kom yog wb hais tsis hnov no kom wb nyuag diaj no ne. Mus ib nyuag diaj no yuav ntsig nphau ntso rau qab tsua lauj. Ces ob tug ntshai ces ob tug los ces ob tug quaj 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 los ces no los txog nram qab tsib taug ces quaj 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 ces niag txiv tswv zos hais tias, ua cas na, ob tug me ntxhais, neb mus ua cas neb quaj luaj na, neb los neb ua cas na? Es neb coj tsis tau tus nyab los thiab neb quaj tsi na? Ua txiv, zaum no ces wb txhaum plaub li os. Wb mus wb hu cas los nyab tsis teb, hu cas los nyab tsis teb. Wb ib nyuag diaj na nyab cia li ceeb wb, nyab cia li dhia rau qab tsua lawm. Es ntshe nyab tuag lauj, es wb ntshai dhau. Ua yus, niag txiv zos tswv zos nais npab ntawd tias, ob tug me ntxhais lauj, cas neb yuav ua li na? Cas neb yuav tsis maj mam hais, neb yuav muab diaj ua rau nws ceeb nws thiaj dhia rau qab tsua es zaum no nws qab tsua hauv tob tas npaum li, nkiav zeb ua cuag dab tsi hauv xwb es kub zeb tuaj kub rhib hauv xwb, nws hais tsis zoo lawm las as. Ces niag tub pluag tias, ob tug muam, cas neb yuav tsis maj mam diaj, ntshe neb yuav mus nthe kuv poj niam ceeb, kuv poj niam thiaj li dhia qab tsua lauj. Ces nws nim ua txuj quaj tus me vwm loj vwm leg ces sawv daws khiav nrov ntwg mus txog ces mus xyuas na, tus niag pas txheem nws thiab nws ces nrov si rau puag hauv lawm ces lawv mus xauj li cas los yeej tsis ti puag hauv qab tsua li, hauv tsaus nti xwb. Ntsis ntoo los ntsis ntoo, pob zeb los pob zeb, dhos pes daws xwb ces lawv tias, o, yuav ua cas lauj, yuav mus lug sab tid tuaj lawm hauv los deb ua luaj, yuav lug sab tim no tuaj lawm hauv los deb ua luaj. Tsis tas li ntawd mus txog hauv los ntshe xyov nws ua nws li cas hauv lawm thiab. Ces cia kaj ntug es sawv daws mam li tho kev mam lug kev mam mus nrhiav xwb lauj. Ces niag tub pluag quaj vwm loj vwm leg hais tias, nws tus poj niam nim tuag lawm mas mus txog tod mas niam tais yawm txiv yeej tsis zoo siab li, yeej yuav hais tias yog nws muab tua no xwb. Yog li no mas nws yeej txhaum lawm thiab, es yuav ua li cas? Nim no yuav kom tau ces yuav tsum yog tswv zos nws muab nws ib tug ntxhais coj los rau nws yuav es ua nws poj niam xwb, es nws mam li coj mus hais, es mam coj mus xyuas niam tais yawm txiv, es mam coj mus hais niam tais yawm txiv xwb. Ho tsis li ntawd ces no niam tais yawm txiv yeej tso xov tuaj kom nkawd mus saib niam tais yawm txiv ces mus tsis txog ces ntshe yeej tsis tau li ces yuav ua cas li ces nws quaj vwm loj vwm leg ces ua tsis tau li cas ces tswv zos tias, ua li no lauj, thab tsis thab los thab lawm. Nim no yus nyob yus los kawg yus kuj xav tias tsis paub tias zoo li thiab ces kuv ob niag me ntxhais los ntshe nkawd muaj muaj siab ces ntshe nkawd mus ib nyuag kov nchav me ntsis ces nws ceeb ces nws cia li dhia rau hauv lawm thiab ces niag tub pluag tias mus nrhiav tau, txawm tag kis mus nrhiav tau los nws yeej tuag lawm, nws yeej tsis zoo lawm. Taub hau yeej tawg tas, tes taw yeej dam tas lawm, yeej tsis zoo lawm. Ces tsis tas mus nrhiav los puas chawj, es tsuav nej muab nej ib tug ntxhais rau kuv xwb tso es puas chawj. Kuv mam coj nej tus ntxhais mus, kuv mam coj mus saib niam tais yawm txiv, es kuv mam hais tias yog mob mob es nws zoo los lawm es nws coj txawv lawm xwb no ces nyaj lawv yuav ntseeg thiab. Es kav liam tus hauv qab tsua ces puas chawj rau hauv. Ces tswv zos ua tsis tau tes ces tswv zos muab tswv zos ib tug ntxhais rau nws ces nws tau poj niam ces tag kis ces ntim su zias ces hais tias neb tseem yuav rov qab mus lawm puag tom niam tais yawm txiv, yuav mus saib niam tais yawm txiv lawm ntuj sau teb tom peg no tab sis mas ntim tau su ces ob tug me los ces ncaj nraim rov los hauv tsev xwb ces rov los tom tsev no xwb ces, yawg, nws mus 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 los ces nws los txog lub zos Nplog uas tau tus ntxhw los rov qab los pw hauv lawv tsev los lawv kuj hais tias, o, es koj nim mus ua luam koj tau kiag ib tug nyab ntag li ntawd. Ho rov los ib hnub ho rov los txog lub zos uas nws tau ib tug twm los rov los pw hauv Phooj Ywg Npab lub tsev thiab. Phooj Ywg Npab tias, o, me tub, es koj nim mus ua luam es koj tau kiag ib tug poj niam los ntag puas yog? Los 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 txog lub zos muaj tus dev, cab tus dev mus los lawv kuj qhuas nws li ntawd thiab. Tus poj niam xav xav, tus poj niam tias, es koj twb hais tias neb yuav tuaj mus saib neej tsa no cas wb los dhau ob lub zos peb lub zos no cas lawv hais ib lo lus xwb. Lawv hais tias yog koj tuaj mus ua luam es koj tau poj niam xwb na yog li cas tiag? Ces nws tub mam li qhia rau hais tias, kuv tuaj mus ua luam los mas, kuv tuaj mus ua luam tiam sis mas nim no tuaj ces kuv tus poj niam ces wb tuaj ces kuv poj niam yeej tsis kam mus pw lawv tej tsev Nplog li ces kuv poj niam nyob tom ntug zos xwb os, ces kuv ib leeg kuv mus pw hauv xwb. Ces lawv twb tsis pom kuv poj niam li. Es kuv poj niam zoo nkauj na, zoo nkauj ces kuv ntshai tsam ib ntsis ces lawv ho nyiam ces lawv nyiaj deev ces lawv ho muab kuv tua pov tseg ces kuv thiaj li mus pw hauv lawv tsev kom lawv ntim su rau wb es kuv thiaj li, wb poj niam thiaj tau, poj niam wb thiaj tau mov noj xwb. Es kuv yeej muaj poj niam mas. Thiaj dag tau tus poj niam ntawd los ua nyab ces los txog tsev ces nws niam thiab nws txiv thiaj li tias, me tub, koj lawm txog tom no peb xav tias ntshe koj mus ua li cas lawm, cas nrhiav tsis pom koj li, tsis muaj neeg paub tias koj mus dab tsi li es cas koj los los koj ho coj tau nyab los na. Niam thiab txiv, yog kuv tsis mus yuav nyab ces peb tsis tsheej ib yig li os, kuv thiaj li mus tham hluas nkauj. Kuv yeej hnov tias puag ntuj sau teb tom peg nws muaj, nim no dab laug lawv muaj ntxhais zoo nkauj no es kuv thiaj txhob txwm mus xyuas lawv, mus yuav poj niam xwb, kuv twb yuav tau nyab los lawm ces zaum no ces txiv neb sab los neb ho los so, los tu me tub ntxawg neb ho los nyob hauv tsev, nyab wb twb tau luag ces wb mam li mus ua liaj ua teb. Ces lawv lub neej thiaj li pib zoo zuj zus los mus thiab caum cuag luag teb luag chaw, ces thiaj zoo los mus. Ces zaj dab neeg zaj niag kwv huam no ces xaus li no xwb. Qhov no yog ib qho qhia rau sawv daws hais tias tus neeg muaj tswv yim ces nws ua dab tsi los nws ua tau tag nrho. Ho tus neeg tsis muaj tswv yim ces leej niam leej txiv txawm muab ib pob nyiaj ib pob kub rau nws los nws coj mus ua tsuas yog ua poob peev xwb, nws ua tsis tau ib qho dab tsi tshwm sim. Ho tus neeg muaj tswv yim, tus neeg xav kom lub neej zoo xwm teb xwm chaw ces ib yam khoom me me xwb los nws yeej coj mus ntxeev ua loj zus loj zus loj zus ces nws yeej npaj tau nws lub neej zoo li teb li chaw. Es qhia peb sawv daws hais tias peb ua neej nyob lub qab ntuj no tsis yog tias tub nom tub tswv es tej tub tej ntxhais thiaj li tsim txiaj xwb. Tub pluag tub u los yog tus yuav tsheej chim, tus yuav muaj zoo hlwb muaj zoo laj lim tswv yim ces nws yeej pab tau nws tus kheej thiab. Es li no xwb os, zaj kwv huam no ces xaus li no xwb. Niag hais muaj qee lo niag kuj tsis zoo nrog dag, tiam sis zaj kwv huam no yog kwv huam tas laus tiam sis mas kuj hais muaj chaw txawb chaw rau thiab. Yeej tsis tsim nqi dab tsi tiam sis muaj kev xav tias tus neeg tsim txiaj, tus neeg tsheej chim xav muaj, nws coj li cas, tus neeg uas nim no niam txiv yeej ib txwm muaj lawm, nws tsis ntshaw noj ntshaw hnav, nws tsis txawj khwv noj khwv hnav, tos nco tau ris tsho zoo zoo hnav, tos nco tau nyiaj siv, ces tus no ho yog ib tug uas tsis nco qab txoj kev ua neeg ces nws kuj ho liam mus dhau mus ua neeg tsis tsim txiaj neeg liam thiab. Es tas li no xwb os, es nyob zoo nej sawv daws, lwm hnub muaj dab tsi no ces peb mam ho sib tham dua, ok.